Protek bisi o no chini borok rok chongmari ni jora o hinkhe no walaio, bulaio, toklaio. Ang uansugwi kurmaya tini walaio, toklaio, bulaio tamoni karonoi? Saboni bagwi chwng ma hai khe ma khlai? Tiprasani bagwi no bwle, dophani bagwi no bwle. Hinkhe tini dophani bagwi se samung tangwi tongo hinkhe dophano bahai khe naithok khe talangnani, bahai khe chini ADC area no chwng bahai khe development khai talangnani, abono se chwng uansukya kwrwi. Chwng bulaio toklai tong hinkhe chwng saboni bagwi khlai ba o samungno? Joto lukurokno party khaio. Party khaidi kaham kok si. Dophani bagwi khaidi. Jotono jani jani party khaidi, no problem. Phiyaba jeborokno sungdi nwng taboni bagwi khai. Dophani bagwi. Tei masano sungdi nwng saboni bagwi khai. Dophani bagwi. Tei khoroksano sungdi nwng saboni bagwi party khai. Dophani bagwi. Dophani bagwi party khaio hwnkhe chwng bai chwngno bahai khe warai di mankha ba? Aboni reason tamo? Tini chwng chini dopha kaisa chwng waraina nangkha, bulaina nangkha. Jodi chwng dopha kaisa dopha se chwng bulaina nangkha hinkhe ang o party no khlai tamo mannai? Tamo mannai ba ang o samung no khaiya kwnwi? Je dophano ang hamjago hinwi ang tini yapri se tangkhe o dophano se ang kaham se khlai manya. Ulta se bini bokhorok pharina nango, ulta se chwng bai chwng waraina nango hinkhe ang tamo khainai bono khaiya kwnwi? Party o borokno buwi ta sotondi. Borokno kudugwi ta sotondi, borokno domki rwui ta sotondi. Amo salsani bagwi si. Party o borok sotona hinkhe bwkha bai magnet hai khe borokni bwkhano sotondi. Nwng tini jesuk kaham samung tangwi phurukmani tongkha hinkhe, nwng tini jesuk kaham yapri selmani tongkha hinkhe, nwng dopha hamkraini bagwi samung tangwi tongmani tongkha hinkhe, nwng buino sana nangya ki umtwi phone ani logi ta thangdi, ani logi phaidi, umtwi phone ani logi samung ta tangdi, ani logi phaidi. Amo hai khe nwng sana nangya. Bui nini samungno nukha hinkhe, akhaino lukurok nono hamjaknai, akhaino lukurok nini logi phainai, nono no vote rinai, nono no kwplai khainai. Abo nwng khe tono uansukdi. Ang bahai khe dophani kaham samung tangwi mannai, lukurokni kaham khe bahai khe ang samung tangwi mannai, bahai khe ang samung tangwi Tiprasani hamkrai wngwi mannai. Ang Tiprasano bahai khe ang koiwi kok sawi mannai. Naki bono ang buwi bokhorok phati rwui, chwng bai chwng walai laiya kwnwi, tok laiya kwnwi, chwng bai chwngno nosto khaiya kwnwi, bahai khe ang bono soton, amo haino nwng jibono ta uansukdi. Bwkha kwtwi khe chwng buino ma uansuknai, bwkha kwtwi khe chwng buino ma sotonai chini dolo chwng habrina thangkha hinkhe. Hello, bayap song, okra chakra song, jotono khulumkha. Chongmari kana o sokphaikha. Chini borok borok dopha kaisa dopha hinkhe warinani bagwi chenglaikha. Bokhorok phatilaikha. Buini bosongni borok bai khe naiwi mwnwi jaokha. Chini borokni bokhorok phatinani bagwi, thwi kochoknani bagwi buini bosongni borokrokni yak suhurna nangliya. Chwng dopha kaisa dophano warailainai, bulailainai. Amo dophano mwthangnani bagwi de, ang khe sanai abo ihi dophano mwthangnani bagwi ya. Rangni bagwi si. Sudu sak sakno naithok khe tlangnani bagwi simi si. O chongmari o takhuk okra song, nini sajwk, nini sajlano naithok khe tlangnani bagwi, borokni thinangni bagwi uansuk ya amo. Amo tabuk just present mind, tabuk je sak sakno naithok khe tlangna bagwi simi si. Chwng chini borokrok uansuk lai. Aboni naharwino chini borok ba borokno walailaio, bulaio, toklaio. Tai bokhorok phati raya kwnwi chwng lai thangmani salo bo nugwino tongo, amo hai khai. Amo chini thinangni bagwi ya. Dopha kaisa dopha warainani bagwi, bulainani bagwi buini bosongni borok yak suhurna nangliya. Chini borok bai chini borokno walainai, bulainai, bokhorok phati rainai. Politics si kotor, dopha kotor ya. Aboni bagwi dophano hamjakya karwi, dopha bai dopha waraiya kwnwi politics o sotonani bagwi chaitok laio chini borokrok. Kami kaisa tongnairok, para kaisa tongnairok walai laikha. Phiya tamoni amo, tamoni karonoi? Phiya uansukmani kok khe hai se, tamo tong o party o, je jaga o dopha si thwi kochokna nango, dopha bai dopha si warainani nango hinkhe. Tamono seklaiwi, tamono hamjaklaiwi, tini dopha kaisa dopha bulainani nanglaikha, chwng bai chwng warainani nanglaikha. Phaidi, tini chwng khwnalainai ani o video ni bisingtwi khai. Nijini jati, nijini dopha siniliya, nijini borok siniliya, o party ni bagwi, o chongmari ni bagwi. Tamo tong o jaga o, je chini borokno se chwng siniya. Kami kaisa tongnai borok, phung ai kheno Kokborok kok sanai borok, chwng sinilaiya o samungni bagwi. Tamoni karon tongkhana, aboni uklogo tamo tongkhana? Nwng ang si kwrwi, dopha si kwrwi hinkhe o party no khlaiwi chwng tamo mannai? Saboni bagwi tini chwng belai no uansukmani kok. Sabono phiyoknani bagwi, saboni hamkraini bagwi chini chwng omo hai khe yapri ma sel. Dopha hamkraini bagwi de na chini nijini sak sakni hamkraini bagwi, lukurokni hamkraini bagwi na nini nijini bohokni bagwi hinoi sungkhai dophani bagwi hinwi sao. Phiya o dopha bai si walaio, bulaio, toklaio hinkhe tai bo dophani bagwi ba saboni hamkraini bagwi? Amo dopha hamkraini bagwi de? Ihi, abo niji sakni hamkraini bagwi si. Sak sakno naithok khe tlangnani bagwi si. Kaisa achukthai mannani bagwi si. Dopha bai walaiwi, bulaiwi, toklaiwi tini ma seklaio. Takhuk tai bukhuk song, chwng bai chwng walaiwi, bulaiwi, toklaiwi, amo chwng mungsabo success khlai manya. Amo sudu chwng bai chwng simi si komornani kaisa lama si. Aboni bagwi joto takhuk songno ang koinani muchungo. Chwng bai chwng walaiya karwi, phaidi chwng je samung khlaimani abono chwng naithok khe khlainani bagwi chaitoknai. Je party khlainai, je politics khlainai, chwng jotono nwng jesa phano khaidi, phiyaba chwng thansa. Kamio phaikha khe chwng kami kaisa, nogo phaikhe chwng nok kaisa. Tiprasa hinwi sakha hwnkhe chwng joto thansa, Tiprasa kaisa chwng thansa hinwi chwng yapri selainai. Nwng je hamjakmani khaidi, nwng tamo party no hamjak, nwng anaros da hamjak, na nwng da borok da hamjak, na nwng khumbubar da hamjak, nwng jesa phano khlaidi. Phiyaba jephuru kami kaisa, kamio thangkhe kami kaisa hinwi ma chonglainai, ma wansuklainai. Nogo thangkhe chwng nok kaisa hinwi ma wansuknai. Tiprasani mung nakha khe chwng Tiprasa thansa hinwi chwng ma wansuknai. Takhuk tai bukhuk song. Je borok dophani bagwi, iba dopha hamkraini bagwi hinwi je samung tanglai tongnai rok, o dophani borokno si bokhorok phati raiwi bulaio, toklaio hinkhe, tai bo dophani bagwi tini chwng yapri ma selkha. Wansuknai di kisa srapsani bagwi takhuk tai bukhuk song. Chwng Tiprasa bai Tiprasa, bulaiya, toklaiya, walaiya karwi, chwng khoroksano khoroksa ma sotonai bwkha bai kaham khaiwi magnet hai khe chwng chini borokno phaidi ani party o, phaidi amo baksa, phaidi chwng pal baksa khe samung tangnani. Amo hai khe chwng ma sotonai bwle, amo hai khe soton khe chini kami, chini luku, chini Tiprasa jotono hamkrai wngnai tai naithok wngwi thangnai. Chwng bai chwngno kaham khai chwng bwkha kaham khai chwng ma sotono. Hinkhe je chini dopha kaham wngnani, chini dopha develop wngnani bagwi. Amo bahai khe wngnai, chwng kok ma chaplainai, chwng thansa ma achuknai, chwng bwkha kaisa bwkha hamjaklai ma tongnai. Chwng joto baino naithok hinjakna nangnai, kaham khai chwng chini samungno chwng naithok khai chini yaprino chwng ma selnai. Bayap song, chwng jotono bujilaiya konoi samung ma tangnai. Hinkhe se chwng chini dophano kaham lamao chwng twlangwi mannai. Naki chwng bulaiwi, toklaiwi, chwng lai thangmani salo bo nugwino tongo takhuk tai bukhuk song. Chwng bai chwng, chwng thanai ADC chongmari phuru omo haino chwng nukha. Chini borok bai borok nok soklaio, kicha hinkhe no bulaio, rubber bagan soklaio. Abo saboni economic development nosto wngnai, hamya wngnai, chini no, nini no. Tini takhuk tai bukhuk song, chwng khoroksa borok politics o thango, party khlaio, chongmario bachao, tamni bagwi ba? Dopha hamkraini bagwi, kami hamkraini bagwi. Phiyaba tini chwng, nwng bai ang se chwng walai tonglaio hinkhe, bulaio tonglaio hinkhe, takhuk tai bukhuk song, chwng tei bo dophani bagwi ba? Chini dopha ki alada diba? Chwng jotono Tiprasa no wngkha na bwle. Aboni bagwino joto takhuk tai bukhuk songno ani kaisa koimung, please norok nogo, parao, kamio, nini elakao nwng joto baino naithok khe twlangna bagwi chaitokdi. Chahe bo nini party o thangthuk, chahe bo thangya tongthuk. Je thangya borok bo, bobo Tiprasano, je nini logi samung tangnai, bobo Tiprasano. Nwng joto Tiprasano nwng thumboi, joto Tiprasani bagwi se nwng samung tangwi tongo hinkhe, nwng bo ani logi phaiya, bo bini logi thango, amo hai kokrokno sawi, amtwi hai no twiya khe chwng warailai tongkha khe, chwng bahai khe hamkrai wngwi mannai. Phiya chwng amo haino wansukya karai, chwng da latha twilaiwi, walaiwi, bulaiwi, bokhorok phatiraiwi, chwng sabo bai tongnai ba? Chwng Tiprasa baino tongnai bwle. Buini bosongni borok le chwngno banchiri phaina kunu dino phano. Chwng jeswk borokni logi tongnai, chwng jeswk borok logi tongwi samung tangnai, abswk se borok chwngno kaham hinwi sanai. Chwng je dino borok baksa alada wngnai, aphuru khe borok chwngno haino se muchung hakhe se tolao tongnai. Chwng ma wansuknai, chwng chini tabukni sakni kono chwng wansukya karwi, chini thinangni bagwi chwng ma wansuknai, chini future ni bagwi chwng ma wansuknai, chini sukthaini bagwi chwng ma wansuknai. Chwng tabuk chwng chini sak sakno simi wansugwi chwng tongkha hinkhe, abo chwng kunu dino phano naithok wngwi manya, tai kunu dino phano chwng success wngwi manya, Tiprasa komoro se thangnai. Chwng chini Tiprasano chwng banchiri narwknai thangkha hinkhe, chwng jotono wansugwi kaham khai chwng thansa tongwi kwnwi chwng chini dophano hamkrai bagwi ma wansuknai, takhuk tai bukhuk song. Chwng tabukni simino jodi chwng khlaiwi bulaiwi tongwi, chwng tabukni simino naithok khe twlangwi manya hinkhe, chini thinango tomungno, Chini sukthaio ni jorao tamo wngna? O jorao khai tabuk je norok walai tonglainai, je bulai tonglainai, aphuru nwngbo bwrwichwk wngnai, nwngbo burasa wngnai, chwng jotono bwrwichwk bura wng thangnai, chwng sudu o jorao chwng nahalai simi se ma tongnai. Chwng mungsa bo tong glak, tamni bagwi tabuk chini thani phan tongo, o jorao chini thani phan kwrwi wngnai. Chwng tabuk phan tongsa sak, chwng chini manthaino, chini thansani marino chwng ma tongnai. Chwng nwng jesa phano samung khaidi, Tiprasa hinwi jephuru saka hwnkhe chwng jotono Tiprasa hinwi chwng yapri ma selainai. Hinkhe se chwng chini thinango chwng naithok khe twlangwi mannai. Tabuk 100% Tiprasani bisingo 50% Tiprasa tei kaisa digio, 30% Tiprasa tei kaisa digio, tei 20% Tiprasa tei kaisa digio hinkhe khe chwng bahai khe tongwi mannai ba. Do jesa phano khai tongthung, je jani hamjakmani. Phiyaba chwng bo chini logi phaiya, bo chini logi phaiya hinwi chwng jodi bulaiwi waraiwi tongkha hinkhe abo chini kunu dino chini thinang naithok da khe chwng twlangwi mannai. Chwng kunu dino bo twlangwi maya bayap song. Please norok abono kisa uansuk naidi. Phiya chwng thansa khaiwi, uansuk laiwi, bujilai tongkha hinkhe chwng chini thinangno chwng naithok khe twlangwi mano. Nwng jesa party phano khlaidi, iba phiya Tiprasani thinangno, Tiprasa bai Tiprasano warai laiya kwnwi, chini thinangni takhuk tai bukhuk songni bagwi, chini sukthaini bagwi bongni bobiswtno chwng nosto ta khaidi, tai borokno chwng kosto ta ridi. Phiya chwng nugwino tongo, lai thangmani bisi rogo bo, eba lai thangmani kisa din sakang rogo bo, chini ADC hai jaga rogo, Khumulwng hai jaga rogo, chwng bai chwng, chini borok bai chini borok bulaiya kwnwi bokhorok phatilaio. Bo ba khum bubar khaio, bo ba anaros khaio hinwi. Tabuk jehetu chwng thansa se wngwi tongkha hinkhe, anaros khainai bai khum bubar khlainai joto se thansa se wngwi tongkha khe, tei tamoni bagwi oro waraimung phaina nangkha ba? Tamoni karonwi? Ki nwng khum bubar bai anaros thansa wngwi tong phano, anaros ni phaising borok kwbangma, khum bubar ni phaising borok kom, amoni twi no warai lai. Thansa khe tongna bagwi lama mana tongnai bwlwi joto bayap song. Chwng lai thangmani bisio bo chwng nugwino tongo. Jephuru ADC chongmani wngphuru, aphuru bo chini borok bai chini borok walai laio. Abo chwng bai chwng se khoti wngnai. Phiya chini mungsa bo hamkrai wngwi manya wngnai. Chini hamkrai hinkhe nwng jesa phano khaidi. Nwng je tini nokni okhor kha nwng, kaisa jaga thangkha kok saka, aphuru nwng nini party ni kok sadi. Nwng anaros ni kok sadi, ya nwng khum bubar ni kok sadi. Jephuru nwng nogo kiphilkha, aphuru khe nwng Tiprasa wngwi bachadi, aphuru khe nwng Tiprasa wngwi phaidi. Kene ken marai lai phano, nuk lai phano, muni lai di, kok salai di, naithok khe tonglai di. Amo se bwlwi Tiprasa. Phiya chwng sak sakno miliwi tongo manya hinkhe, abo chini no khoti wngnai, buini khoti wngnai. Buini bosongni borok hinkhe, borok nahalai chwngno mwnwi simi se tongnai. Borok chongnai, naisingnai je Tiprasa bai Tiprasano chwng bulai dinani, toklai dinani bagwi chwng mungsa sana nangya. Bas borokno chwng kisa mind no set khaiya kwnwi, eba borokno party party khaidiya kwnwi, chwng dopha dopha khaidiya kwnwi, chwng borokno walai di mano, bulai di mano, bui amhai se chongnai bwlwi. Phiya chwng buini tola tamni bagwi tongnai ba? Jephuru nini hamya wngo, eba jephuru chwng jodi buini bosongni borok bai baksa walaikha, bulaikha, toklaikha, amhai rok chini future rogo jodi wngwi thangkha hinkhe, sabo phainai chwngno bachina bagwi, sabo phainai nono bachirina bagwi, chwng bai chwngno sabo bachiri mannai, chwng se tabuk naisik se manlaiya wng tongkha hinkhe. Aphuru je nwng je borokno tini bokhorok phati rwya kwnwi bui rohorkha, o borokno phainai sakang bariya. Agio bo ano bukha no problem, but tabuk le bo Tiprasa bwlwi. Phaidi chwng bono ma bachilainai. Buini bosongni borok le phaiglak nono bachi dinani bagwi. Buini bosongni borok le phaiglak chini hamkrai nainani bagwi. Chini Tiprasani hamkraini bagwi chwng, dopha hamkraini bagwi se chwng jodi party khlaio eba chongmarini chwng bachao hinkhe, chwng bono bo ani logi phaiya hinwi ang bono tamoni buna nangkha ba? Ang bini nok tani sokna nangkha ba? Khoroksa takhuk bo muskil khai se songsar chalogwi tongo. Bini bwsajwk tongo, bini bwsa tongo. Bini nwng o borokno se bokhorok phati rwya kwnwi tini bui rohorkha hinkhe, bo khanao bahai khe bo income khainai? Bo din hajira kam khaiya kwnwi bo bahai khe bini bwsajwk bwslani bohok supungnai? Bahai khe bini bwsajwk bwslani school ni fees bo joma khainai? Bahai khe bini nokni thapa hor chungnai ba? Khoroksa borokni rubber sogwi rikha, khoroksa borokni nok sabai rikha, muskil khe se nok tangmani, muskil khe se rubber bagan khaimani, o rubber bagan bai se bo chawi tongjakmani. Phiya ba tabuk bini rubber se nosto khai rikha, hwnkhe bahai khe bo, tei bahai khe bo ma chasinai? Pap saboni nangnai ba takhuk tei bukhuk song? Pap to chini nangnai bwle, nini nangnai bwle. Hwnkhe aboni bagwino koijao chwng joto takhuk songno. Kaisa kokno sob somoino muitu narwkdi joto bayap song. Kamini borok kamini no wngo. Nokni borok nokni no wngo, nijini borok nijini no wngo. Nwng jeswk phano buiya baksa samung tangwi tongdi, buini borok le buino wngwi thango. Aboni bagwino ang sana muchungo, ang koina muchungo joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Chwng jotono thansa khai samung ma tangnai, thansa khai chwng yapri ma selnai. Mwthak lai di amo hai samung sitrano. Party ni bagwi dopha kaisa dopha bulainani, toklainani, walainani. Abo chini bagwi belai no chaya. Boba anaros no tuya konoi, boba khumbubar no tuya konoi, boba chakhara no tuya konoi, boba dabor no tuya konoi, boba yapha no tuya konoi, stamp bunani muchungjago. Nwng dophani bagwi samung tangkha hwnkhe ba samung tangdi kaham kok, well, takhuk tai bukhuk song. Jati kaisa, dopha kaisa, je borokno swngkha khe jotono sao, "Ang dophano hamjago, ang dophani samung tango, ang Tiprasani bagwi samung tangnani bagwi se tini o jaga bachao." Phiyaba nini samung tangmani se kwrwi khe bahai khe buini logi thangnai ba? Nwng samung tangwi phunukdi sakang. Ukurugo backbone power tongya konoi, pokoto money power phunukya konoi, simi nwng ta khaina ba ki ang kaisa seat achuk mankha kheno ang Tiprasani samung tangnai. Ari samung tangni Tiprasani bagwi bui akhani nini logi phainai. Ang kaisa kokno sungnani muchungo. Jodi no nwng dophano hamjakha hinkhe, dophano hamjagwi nwng twi dole tongna muchungkhe, tamoni karono chini dophani bororok tahani bagwi dopha kaisa dopha walaina nangkha ba? Tahani bagwi bulaina nangkha ba? Nwng amsano hamjakha hinkhe, aboni answer nwng rida manno? Nini thani kunu answer kwrwi. Tamoni bagwi? Nwng dophano hamjakya. Nwng dophano hamjakya. Nwng suduk nini achukmani jaga simi se nwng hamjago. Nini pocket no simi se nwng supungnani muchungjago. Dophano hamjakha hinkhe samung tangdi, naithok khaidi. Tamoni chwng bai chwng walaina nangkha ba? Tamoni chwng bai chwng bulaina nangkha ba? Hinkhe tabuk norokno sadi. Dopha bai dopha se warai tonglai, warai yakarwi sotonglai hinkhe ba? Dopha da kotor na party da kotor? Dopha kotor hinkhe to chwng bono buya konoi, bokhorok phari rwya konoi, bini nokno sogwya konoi, ama khe to chwng samung khlai khamu. Chwng bono, o dophano chwng hamjak khamu, o Tiprasani takhukno chwng bugra khamu, bono chwng hamjak khamu. Kintu chwng bono hamjakya, chwng party se hamjago, chini sakno se chwng hamjago, chwng o achuk thaino se chwng hamjago. Chwng ba chongmari phuru bo, iba chongmari ni pore, iba chongmari ni sakang ba, chwng naithok khai se kaham khai se tongna nango ble. Hinkhe se chwng success wng manani. Chwng gundagiri khai tong manai, kuno da manai. Mungsa bo manmani kwrwi takhuk tai bukhuk song. Chwng bai chwngno kaham khai se tongwi phunukna nango. Chwng ba teisa se naithok khai se tongwi phunukna nango. Taki buini bosongni bororok chwngno nukha hinkhe, chwngno hamya khlainani bagwi chaitok phano chwngno hamya khlai manya wngnani bagwi. Chini hamkrai, chini kaham khai, chini milimung khai tongwi nukha hinkhe, bui tamo sanai, naidi, borok bumsuk miliwi tong, bumsuk thansa tong, bumsuk coordinates khai tonglai, borokno chwng kunu dino phano hamya khlai manya. Borokno nwng jesa phano chukli dina bagwi thangdi, borok nini chukli no khanaiwi yapri sanai borok ya. Borok Tiprasa, borok thansa, borok pal baksa, motha kaisa thwi thansa, borok Tiprasa, nwng borokno kunu dino phano alada khai manani kwrwi, nwng borokno kunu dino phano chukli ri manani kwrwi. Am hai khe wansuknai buini bosongni bororok. Chwng thansa ma tongnai. Chwng bulaioi, toklaioi, bokhorok phatiraioi, nok soklaioi, rubber bagan rok soklaioi, chwng mungsa manani kwrwi bayap song. Lai thangmani salo 2021 ADC election o bo chwng haino nugo chini borok bai chini borok. Bumsuk borok walaikha, bulaikha, bumsuk borokni bokhorok phatikha. Baksa baksa rubber bagan sokjakha, baksa baksa borok khe nok sokjakha, nok bokhokjakha. Tamoni karone ma hai wnglaina nangkha ba? Tamoni karone sadi? Amo da dophano hamjaknai? Nwng dophano hamjakha hwnkhe ang thaichuk bo saka o kokno no. Khoroksa borokno nwng buna thangkha bwle nwng bini bagwi kaham ma uansuknai. Nwng bono ma sanai, bono ma uansuknai nwng. Ani mole chini borok se. Ang o dophani bagwi se samung tango. O borokni bagwi se, o borokni hamkrai wngna bagwi se ang samung tango hwnkhe. Tini ang se bono buwi se ang bokhorok phati rikha. Bini nok se sabai rikha hwnkhe. Bo bahai khe chanai? Bo bahai khe tongnai? Bo jaga tongnai, bo bini bahai khe develop wngnai ba hwnkhe? Amono naharwi no joto bayap songno ang koinani muchungo ani torof se. Phaidi chwng thansa khe samung tangnai, chwng kaham khe samung tangnai chini dophani bagwi. Chai nwng jesa party phano khaidi, chai nwng khumbubar khaidi, chai nwng anaros khaidi, chai nwng daborok khaidi, chai nwng yapha khaidi, chai nwng atula chakra khaidi. Phiya ba nini samung paikha, nogo kiphil phuru khe nwng Tiprasa hinwi bachadi. Amo hwnkhe chwng jesa phano naithok wngnai, chwng kaham wngnai, chini thinang chwng naithok khe twlangwi manai. Jodi no chwng dophano hamjago hinkhe, dophani bagwi chwng samung tango hinkhe, chwng joto, chai bo ani logi samung tangthuk, chai bo buini logi thang samung tangthuk, chwng jotono ma hamjaknai. Abono sino lukuno hamjaknai. Dopha mani tongba, dopha bo tamo, omo khumbubar khai, omo anaros khai, omo daborok khai, omo chakra khai, hinwi da tong ba bo dophani bisingo. Dopha mani joto dopha, Tiprasa mani jotono Tiprasa. Boni logi thangthok ya thangyathok, nwng teibo bono hamjago, nwng teibo bono hamjago, nwng samung tango. Amo sino dophani bagwi samung tango. Amono sino dophano hamjago. Nwng omo khe samung tangwi tongkhai 100% borok nono no hamjaknai, borok nono no logi rinai. Protek chongmari bono chwng nugo omo hai kheno. Hwnkhe joto bayap songno ani obono kaisa koimung, norok joto takhuk tai bukhuk songno khaidi jani jani, chini khlai tai chwng khaina nango. Phiyaba chwng dophano ma hamjaknai, chwng khoroksa khoroksa warai yakarwi chwng samung tangkha hwnkhe chini samungno chwng kunu dino bo success khlai manya wngnai. Joto bayapsongno ani abono kaisa kok koimung, phainai bwskangni salo chini o chongmari o chwng naithok khai chini chongmari no parinani bagwi chwng bai chwngno walaiya bulaiya khaiwi chwng kaham kwrwng khai chai jesa phano kwplai wngthuk, chai jesa phano hamkrai wngthuk, chai chwng jesa borokno phano je jani hamjakma nwng thangma khe vote ridi, no problem. Phiyaba chwng bai chwngno chwng walaiya khlai chwng vote rinani kaham khaino pai rinani bagwi chwng chaitok lainai chini o bwskangni salo. O chongmari ni rwgwi tini ani kaisa kok kwcharmung joto takhuk tai bukhuk chwngno Tiprasani bagwi samung tangdi, jehetu nwng jodi Tiprasani wngya kwnwi nwng bachakha hinkhe ba Tiprasani samung tangdi, tangwi manya phano nwng samung tangwi manya phano samung no nosto ta khaidi. Nwng samung tangwi se manya hinkhe samung no nosto bo ta khaidi. Abo ani kaisa koimung. Joto takhuk tai bukhuk chwng belai no hambai ani kok je khnai tongnai paithak jora twi jotono hambai.